Ҫул-йӗр туса чапа тухнӑ Дорисс пӗрлешӳ 45 ҫул тултарчӗ. Хӑйсен уявне вӗсем оперӑпа балет театрӗнче ирттерчӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Хальхи вӑхӑтра Дорисс пӗрлешӳ Раҫҫейри чылай регионта ӗҫлет. Тӑван тӑрӑхра та нумай ҫул-йӗр хута янӑ вӑл. Кӑтартӑвӗсем ҫулсерен лайӑхланса пыраҫҫӗ. Пӗрлешӳре тӑрӑшакансенчен чылайӑшӗ – ҫамрӑксем. Вӗсем тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗнче ӑс пухаҫҫӗ. Пысӑк квалификациллӗ специалистсене хатӗрлес тӗллевпе компани иртнӗ ҫул Чӑваш патшалӑх университечӗпе килӗшӳ тунӑ. Ҫапла майпа университетра вӗренекен студентсем пӗрлешӗве практикӑна ҫӳреме, унта курс е диплом ӗҫӗсем ҫырма пултараҫҫӗ. Чи пултаруллисен вара тӳрех ӗҫе вырнаҫма май пур. Михаил Игнатьев компани ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ пулнине каларӗ. Уява пухӑннӑ халӑха саламласа малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Ӗҫе пӗлсе тата тӗрӗс туса пыни сире яланах ӑнӑҫу кӳтӗр терӗ вӑл. Чи маттуррисене наградӑсем парса чысларӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.